koto marapa nyopai mandi oi nan kapincuran onde dari jauh udah denai gala yo usalah luto kini no mau dipesan horas di besi elan kapalo elan horas nan sakare kapalo nago horas iyo lalaya anaknya si sulan horas ketek kakinya gadang kapalo angko sambilan kini koyonan dijago angko sambilan kini ko agiatan do salawe katorang Sunda satali kecerang awa 25 angka di tangan saya di bosi amai oi sayang nang bosi baba samakin arek oi sayang samakin mesra jiko bajalan sarupo urang kemba 22 tolong diberi tanda horas di bosi atun dodok marendo horas iyo marendo di hari sanjo horas di manyo dena indah jatuh cinta horas goreng nan cie babagi duo cari si angko duo kini sendiri saja si angko duo tolong agak letano tanya tiram ke batu baro 83 alun ado urang nan punyo medan ke batang toru si boga jalan baliku iyo dek udah kini ko nan pandai marayu dialah cabiak kini si saku-saku 81 oi sayang angko nyonan menunggu horas alas sayu pulo bilangan bulan sayang horas onde indo sama ngebarilah gaji horas 29 angko diisi horas minta dicabui apa digoyang lagi kita goyang hey! Goyang bang hey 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 ladang Bali lah sandok di Bali nak mudo-mudo lah sudah digoyang kini koba kudi karua dangakan angko nanti bobara angko tasuo iya Allah taga kini tiang gantuangan cie di kiri oi sayang cie di kanan angko sabaleh nan aduh di tangan angko sabaleh kini nan bajalan mambaja pulo kini ke orang nan di limau mani horas bajanan punyo si orang pau horas saman jajan dotara sogadi horas nan bujang-bujang ajo takicu horas cando halima kini bahati rusu iyo nande pacarnya kini ala salingkuh 57 kini ang kau ditutup si 57
dua. Alun ada jua kini urang nanamu. Onde rami-rami pulo urang mamuke. 70 ampe oi sayang anggota jare. 70 ampe di kartu tolong dilie. Sehari ya kini oi sayang gak dikumpulan. Horas mandehnya mati bapak bajalan. Horas si ampe 8 kini tak bilang. Horas ala ilya mudia karo Pak Baro. Horas aduh pulang tigo agala tando. Aba kini iyo dun sana ambo. Minta dicabui aku minta anan digoyang pulo. Aba sayang cabai apa goyang? Goyang. Pucaklah pisang warnanya hijau, diambil orang di tengah hari. Tiap bermenung mata berlinang karena memikirkan jantung hati. La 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 la. Ini disambung memainkan kembali. Bara angko tak jadi, bara angko diisi. Hati-hati tuan non joki. Alah tarantang puke jojalo. Satu tabau lawa gambolo. Allah tasiro darah di dado. Jipo baso bojo mantan lamo. Si 32 itu kini anggo dijago. Mucak pulang baburu da personan balang kaki. 71 angko tak kiri. Si 71 nantuan cari. Oi 2 hari kurang sebulan. Si 28 angko di tangan. 28 alun adonan ajan. Cincu kapal tambora berlayar ke laut Cina. Angko 7 sendiri saja. 7 kini kalua. 7 berilah tanda. Belum ada orang yang suka. 3 si inem mencari ube. Ube lah dapet penyakit hilang. Si 6 ampe anggota bilang. 6 ampe tolong tuan silang. Samsudin dosan sudah sayang salah biasa tiduran. Ade ulah rayuan setan. Nyokarek si honor kawan. Si 88 angko bajalan. Belum juga ada yang menang. Balawan pulo tongkang balabu. Harilah patang membengkak sawah. 87 anggota gaduh. Alun adonan namua. Cabui apa digoyang. Minta dicabui sayang apa digoyang. Goyang. Disambung lagi batunya abang. Berapa kini angka yang melayang. Hati-hati sana mambilan. Jiko angui tangguanglah serang. Kapepek dari Bengkulu dimakan jogulai paku. Anak gadi eloklah lagu. Wilya diambil kah jadi. Iyo untuk menantu. Ampe 1 calia di kartu. Ampe 1 alun K7. Kini dicabut batunan baru. Aduh di laut cinawan tumbuh. Tapi sayang sakit terapuh. Si 27 alun jua ada orang ngamuk. Jampang jago Betawi rak bagai zaman kompani.
PU nih bawa kamari ya. Mande nak jadi masuk tu. Terakhirnya tadi ada 1, 29, 48, 57 dan 74 akur. Masuk dek. Masih ada. Aku satunya mah kok. Yang di belakang sayang. Dia aku letak giliang kok mah.